Good day, everyone. Welcome back again to my YouTube channel, Ebony Gold TV. My Africa people, my European people, how una dey? I hope una dey very strong like Zuma Rock. Hope una dey very okay. I don come back again with good news, my people. Our beautiful, our handsome bobo be say they call Lekute, the oversize itself, the oversize suit. If you dey follow this guy, so if you dey follow am for long, or you just dey follow am, so you go know wetin I dey talk. The oversize suit, like the suit wey this man dey wear for comedy, this suit so, I believe say the tailor wey dey sew this kind suit, I no know where the tailor for dey, I no know where they stay sha. I no know the planet wey that tailor for dey come outside. The tailor be say e dey sew this guy suit. Hey, oversize suit man, e don marry. Congratulations to you. The Lekute himself, the King James himself, King James version. Lekute, e dey happen here. E don happen for your side o. E don happen for your house. Congratulations to you, my brother. I'm really happy for you. Congratulations, congratulations, congratulations. Wetin you do so? Many of your mates get the opportunity, they no fit do am, but you still do am. Congratulations to you. They say Bible talk am say, "He that findeth a wife findeth a good thing." I pray that this your home, so your new home, may God bless am for you in the mighty name of Jesus. This your new union, may God bless am for you in the mighty name of Jesus. May God bless am with good health, with many, many children, many, many money too. Oh. Many, many money, many, many children. Everything be say you dey lack for this life, as you don marry so, may God give you in the mighty name of Jesus. May God grant you your heart desire in the mighty name of Jesus. Anybody wey say e go use evil eye take see una, e go look una, that eye go blind. Chai, that eye go blind in the mighty name of Jesus. Congratulations, I'm so happy for you. My people, make una dey congratulate him o. Una know say this life, if you follow person happy, if you reach your turn, they go still follow you happy. This life na turn by turn o. And for those people wey say still dey look for wife, dey look for husband, God go grant una heart desire in the mighty name of Jesus. Lekute, e dey happen here, e don happen for your house o. Oversize shoe, oversize suit, oversize suit. I hope say this one wey you don do marriage so, this kind suit you no dey wear am, that your big big suit, you no dey wear am again. So I know say na that one na be your comedy sha. It's all right. Congratulations to you. Congratulations, congratulations, congratulations. My people, make una watch the video. If you watch am finish, make you still drop your congratulation comment, okay? And if you are new to this my YouTube channel, please don't forget to subscribe, share, like. My whole subscriber, God bless you. My new subscriber, my returning subscriber, I love you all. You know that I will not take your love for granted. I love you, but God love you most, okay? Ciao.